Il répond toujours pas, ce connard. Tu connais DJ, il est peut-être avec une fille. Mais j'en ai rien à foutre, il doit répondre normalement. Au revoir les filles. Bye, bye bye. Il est hyper craquant ce mec. Qu'est-ce que vous faites là? Nous deux, on attend DJ. Il nous a toujours donné aucune nouvelle. Bon, vous allez pas attendre comme deux idiotes dans les escaliers. Suivez-moi. Il est galant, geek. Je dis juste qu'ils auraient dû mettre un peu plus de musique variée. Tu comptes me parler comme ça longtemps? Quoi? C'est pas comme si j'avais fait ça exprès pour lui faire du mal. Écoute, je dis juste que t'aurais pas dû faire ça tout court. C'est tout. Parce que peut-être que là, maintenant, tout va bien pour toi. Mais ça a dû lui faire du mal. Je suis pas un monstre pour autant. Ça, je sais, Célia. Je te connais depuis longtemps. Ce n'était pas dans mes intentions de faire ça. En plus, elle m'a salué lors de la fête. Et je l'ai négligée. Pourquoi t'as fait ça? J'ai eu peur. Enfin, tout le monde pourrait croire que... Ouais, j'ai des attirances envers les filles aussi. Je suis pas quelqu'un de bien. Elle méritait pas ça. T'as rien fait de mal. Ok. Arrête, tu me sers fort. C'est pas drôle. On a encore combien de ces trucs à bouger? Il en reste un, mais il y a aussi d'autres trucs. Ok. C'est bon, je peux le faire. Laisse-moi au moins faire un truc. Non. Je le ferai. Il y a déjà assez à faire. C'est bon, je te dis. Je vais le faire. Qu'est-ce qu'elles font là? On attend DJ. Tu vois, tout roule. Tu devrais y aller. Quoi? Rentre chez toi. Je sais que ça n'a pas été facile ce soir. Il y a encore beaucoup à faire. Je m'en occupe. D'accord. À demain. À demain. Bon, vous deux, pas de conneries. Bouge plus. Laura? Je rigole pas. À quoi tu joues? C'est un vrai? Je t'ai dit de pas bouger. Calme-toi. Lève les mains. Quoi? Je t'ai dit de lever les mains. Ok, c'est bon. Tu sais où elles sont? Qui? Natacha et toute sa bande. Oui, pourquoi? Tu vas m'amener à elles. Ah, t'as été vite. Vous allez vous mettre à genoux. Quoi? Faites ce qu'elle vous demande. T'es devenue folle ou quoi? La ferme. T'as pas le droit de nous faire ça, tu sais? Je t'ai dit de la fermer. Toi qui adore humilier les gens, c'est maintenant à toi de te faire humilier. S'il te plaît. Te tuer va être satisfaisant. Mais pas assez. On va jouer à un jeu. Action ou vérité? Natacha. Ça me stresse. Ça sera bientôt fini. Comment tu peux en être aussi sûr? Ils remarqueront bien qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Vous allez la fermer, vous deux!
Pourquoi tu fais tout ça? Pourquoi? C'est à mon tour de jouer, pas au tien. Alors, action ou vérité? Vérité. Pourquoi vous m'avez fait ça? On voulait juste rire, c'est tout. On ne pensait pas que ça irait aussi loin. Et c'était pas mon idée. C'était l'idée de DJ de base. Donc c'est pas de notre faute. On voulait pas faire ça. Ça tombe bien. DJ est mort. Tue-la. Non, je peux pas. Je peux pas tuer une amie. Alors je vais devoir te tuer. Non, attends, s'il te plaît. C'est à ton tour. Action, vérité. Laura. Vérité. Pourquoi tu fais tout ça? Vous vous demandez encore pourquoi? Sérieusement? Oui. Mais vous êtes vraiment deux connes, vous deux. Vous n'avez pas arrêté de me pourrir l'année. D'abord le pari. Ensuite, l'harcèlement. Vous ne connaissez même pas ma vie. Et vous n'avez pas arrêté de me la pourrir. Oui, Natacha. Avant, j'étais un peu enrobée. Mais ça, c'était avant. Et tu sais pourquoi j'étais enrobée comme ça? Non. Et toi, Soraya, tu sais pourquoi? Non. À cause du stress. Vous n'avez pas arrêté de me stresser comme ceux qui l'avaient fait toute ma vie d'avant. J'ai pas eu une enfance facile. J'ai pas eu un père comme tout le monde a. Je me sens pas normal comme tout le monde. J'arrive pas à être comme les autres. J'ai eu du mal à me faire des amis. Et avec vous, ça a empiré. Mais aujourd'hui, j'ai décidé que tout allait changer. Action ou vérité, Soraya? Vérité. Dévoile-moi ton pire secret. Celui que tu n'as jamais raconté à personne. Celui dont tu as honte, peut-être. Et ça a intérêt à être intéressant. Sinon, je te tue. Spencer. Je t'ai toujours aimé. Je n'ai jamais osé te le dire. Parce que j'avais honte. Parce que... Enfin, j'avais peur de ta réaction. Je tiens pas à te perdre. Et peu importe ce qu'il se passe. Et je n'avais pas envie d'être un fardeau pour toi. Bien. J'avoue que c'était un très grand secret. Et c'est beau l'amour. Ça va aller. Mais ce n'était pas très intéressant. Loving and fighting, accusing, denying. I can't imagine a world with you gone. The
joy in the chaos the demons were made of. I'd be so lost if you left me alone. You locked yourself in the bathroom, lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me? Hold on, I still want you. Come back, I still need you. Let me take your hand, I'll make you right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. Long endless highway, you're silent beside me. Driving a nightmare I can't escape from. Helplessly praying, the light isn't fading. Hiding the shock and the chill in my bones. They took you away on the table. I pace back and forth as you lay still. They pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please?